على حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Dan adapun wudu, maka kesempurnaannya di dalam 3 perkara. Pertama, bahwa engkau sucikan hatimu daripada tipu daya dan dengki dan khianat. Jadi wudu jangan hanya membersihi anggota zahir, tapi qasad, niat, tujuan daripada wudu itu bahwa kita membersihi hati, terutama dari sifat tipu daya dan dengki dan khianat. Itu nang 3 tuh nang anunya itu manipu daya tuh kita nih maksiat manipu daya manusia. Buktinya kita supan bila kelihatan orang kita maksiat, di depan orang pernah baik, tapi bila di luar orang kada tahunya, berarti merasa kada denang tahu, kada denang melihat di orang nih dan pikiran kita nih, lalu kita menggawe dosa, menggawe maksiat, dan masuk daripada tipu daya tadi. Nah, kemudian dengki itu kita kada nyaman melihat orang dapat nikmat, kada nyaman melihat orang dapat nikmat. Bila di hati ada dengki, maka amal ibadah kita pahalanya hangus. Sia-sia kita sembahyang, puasa, baca Quran, namun di hati masih ada dengki nih. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Iri dengki itu memakan pahala kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Jadi orang yang iri dengki di dalam hati lawan orang, amalnya sia-sia. Kita ini kan anak beribadah, kalau lah kita hendak beribadah sembahyang, contohnya nih, maka kita berwudu tuh, nah sekira wudu kita sempurna zahir batin, nah napa udui hati, bersihi hati daripada sifat-sifat semisal daripada hiri dengki tadi. Jadi bila ada sifat hiri dengki di hati, tobat kita lawan Allah, minta ampun kita lawan Allah, lalu kita memohon kepada Allah agar dihilangkan sifat iri dengki itu dari dalam hati kita. Dan khianat. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum. Khianat ini bisa khianat kepada Allah, bisa khianat kepada Rasulullah. Di Quran, ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum. Hai orang-orang beriman, janganlah kalian mengkhianati Allah, mengkhianati Rasulullah,
dan mengkhianati amanah nang dipercayakan kepada kalian. Mengkhianati Allah, kita diberi Allah nikmat. Nah, semestinya nikmat itu kita gunakan untuk hal-hal yang diridai Allah, yang dikatujui Allah, tapi kita gunakan nikmat itu di jalan yang Allah kada katuju. Udah khianat nih tuh. Khianat lawan Allah. Khianat kepada Rasulullah, kita menyalahi apa-apa yang sudah diajarkan Rasulullah kepada kita. Rasulullah mengarahkan kita seperti ini, nah kita salahi dalam artian kita ini menggawi hal bid'ah yang mazmumah. Bid'ah itu ada bid'ah mahmudah, ada bid'ah mazmumah. Nah, bid'ah mahmudah sesuatu itu ada di zaman Nabi, tapi secara garis besarnya ada dalil-dalil yang mengarahkan, tapi memang secara zahir, secara jelas kada dapat. Nah, tapi secara kandungan perkara-perkara itu ada disuruh oleh Nabi, maka itu disebut bid'ah mahmudah, bid'ah yang dipuji. Maka kita kada khianat lawan Nabi bila kita mau bid'ah mahmudah tuh. Contoh nang kaya bemaulitan di zaman Nabi kada ada zaman Nabi maulitan. Tapi nang digawi dalam maulid itu semuaan nang disuruh. Contoh dalam maulid itu kita bersalawat lawan Nabi, ada perintah. Dalam perayaan maulid itu ada it'amut ta'am, memberi makan orang, itu diperintah. Dalam perayaan maulid itu kita silaturahim, diperintah. Nah, maka sesuatu itu disebut bid'ah karena memang zaman Nabi kadada, tapi karena mengandung hal-hal nang positif nang memang disuruh oleh Nabi, maka jadi terpuji ngarannya. Jadi terpuji. Ada juga sesuatu, arti terpuji itu apa? Diberi pahala orang yang menggawinya. Arti terpuji itu berpahala orang yang menggawinya. Nah, jadi asal dalam perayaan maulid itu kandungan. Jadi sekali lagi, contoh perayaan maulid itu bid'ah ini tergantung isi. Bila isinya baik berpahala, bila isinya kada baik bisa jadi dosa. Kayak contoh bermaulidan, isinya kada baik, misalnya isinya itu bacaan salawat kada, napa kada, campur aduk binian lakian. Apalagi nang datang kekawanan anak seorang masing-masing berpasang-pasangan. Lihat ya orang-orang nang orang tuh kalau di Baraba itu ada nang mulai tengah hari maulidan tuh, mulai tengah hari sampai malam tuh ya nang ianya, tapi nang diberi makan ianya tuh nang datang berdahulu tuh bang macam-macam memilih iwak. Sudah nang imba isa makanan nang bermaulidan nang nyata-nyata itu nang tamunya Rasulullah tuh baca maulid, iwak habis tinggal sisa ya nang ujar orang tuh iwaknya napa
haharuan, haharuan, bakas haruan aja lagi, haruan udakan sudah sisanya aja lagi kan beri maras. Nah, jadi pahala lah itu maulid nang aja itu jauh daripada pahala. Nabi lagi sakit hati. Tamu sidin kada dihormati, bahkan saruan tuh ada pintar juga, maghrib ya itu saruan, isya itu saruan, sembahyang kada, nah apa kada. Tuh khianat lawan Rasulullah tuh menyalahi napa nang diajarkan sidin. Nah hendaknya kita waktu berwudu tuh kita tobat, minta ampun lawan Allah daripada nang 3 hal tadi. Minta hilangakan lawan Allah, minta beresihiakan seiring mengalirnya anggota-anggota tubuh kita di mengalirnya banyu wudu di anggota-anggota tubuh kita. Dan keduanya yang merupakan kesempurnaan wudu itu engkau sucikan badan daripada segala dosa. Nah, ketika kita membasuh muha, kita istighfar, minta ampun dari dosa-dosa yang ada di mata, dari dosa yang ada di muntung. Minta ampun lawan Allah itu wudunya tuh tobat kepada Allah, berharap seiring dengan mengalirnya banyu wudu di wajah Allah gugurkan dosa-dosa yang ada di mata, di hidung, di muntung. Ketika kita membasuh tangan, kita berharap minta ampun lawan Allah, istighfar, tobat dari dosa-dosa yang ada di tangan. Berharap mudah-mudahan Allah hilangkan dosa-dosa yang di tangan seiring dengan gugurnya banyu wudu di tangan ini. Nah itu soalnya kita berwudu nah kayak itu asal wudu aja panggitan inilah. Nah, punya setiap kita membasuh anggota waktu berwudu tuh berniat lawan Allah, berharap lawan Allah, mudahan Allah bersihiakan anggota-anggota tubuhku daripada dosa. Itu harapan kita lawan Allah. Allah kada akan mengecewakan orang yang berharap kepadanya. Dan ketiganya engkau basuh anggota akan sebagai basuh yang sempurna dengan tiada berlebih-lebihan daripada air, dengan tiada berlebihan daripada menggunakan banyu. Artinya di sini isyaratlah musannif hebat juga kata-katanya, dan ketiganya engkau basuh anggota akan sebagai basuh yang sempurna. Itu isyarat kepada isbaghul wudu, menyempurnakan wudu. Dengan cara apa? Dengan cara manggawi nang rukun-rukunnya. Dan di sini ditambahi sidin dengan tiada berlebih-lebihan daripada air. Itu isyarat kepada menjauhi nang makruh. Karena bila kita hendak wudu kita sempurna, di samping gawi nang wajib nang rukunnya, tinggalkan nang makruhnya. Nang paling banyak kita ini tagawi makruh dalam wudu adalah al-israf fil ma, lampau batas menggunakan banyu, menggelesak banyu tabuang, kerannya dibuka sampai pol, menggusuk muha behimat. Ini menggusuk muha behimat hendak menghilangkan jerawat narai. Ada demikian waktu menggusuk muhana
mudahan dosa di mataku guguran, mudahan dosa nang di muntungku guguran, Allah ampuni, Allah hapusakan. Nah, ada ini kita jarang ini bisa ada suah. Dan satu dua. Dan adapun pakaian maka kesempurnaannya dengan 3 perkara. Pertamanya bahwa adalah asalnya daripada harta halal lah urusan sembahyang, duit nang cagaran digunakan nukar baju, nukar tapi baapik karena Allah kada akan menerima ibadah dari seseorang nang pakaiannya itu dari nang haram. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah Ta'ala itu bersih, kada akan menerima kecuali nang bersih, nang baik. Amun haram jelas kada baik, jelas kada bersih. Karena itu guru-guru kita memandahin nih, kalau kita dapat duit jangankan nang nyata-nyata haram, duit nang syubhat aja gitu. Syubhat itu jangan digunakan untuk ibadah. Misalnya contoh waktu pemilu tadi, nah duit partai set coblosakan aku lah, nah itu dipadahi haram ada apa, tapi dipadahi halalan thayyibah ada apa. Dipadahi haram itu banyak pertimbangan juga, artinya dalil-dalil menjelaskan nyata nang haram tuh berliku-liku juga. Nah, kenapa orang memberi pangan aku memberi ikamnya haram lah, tapi dipadai halal nang baik katia orang itu kada murni memberi, ada tujuan lain yang mahirip-hirip disebut riswah atau suguk. Nah, kalau suguk atau suap itu nyata haram. Kalau suguk atau suap nyata haram. Ar-rashi wal murtashi finnar. Orang yang menyuguk, orang yang disuguk neraka. Itu jelas betul haram. Nah sekarang orang datang, aku berikan hadiah lah, tolongnya aku lah aja. Nah, kau lah kita mendai haram lagi. Nah karena itu kan namanya syubhat, ngarannya itu syubhat. Syubhat. Karena itu kita untuk melepaskan dari perkara itu sekira jangan haram, kada diterima sayangannya duit 500, sayangnya duit 400, 300. Melepaskan dan apa? Kita lihat di visi misi sidin apa? Oh baik, aku dukung. Apalagi ini arahan guruku misalnya, ini arahan guru atau ini orangnya ini baik. Nah lalu itu yang kita tanamkan dulu. Nah jadi marga itu kita memilih sidin. Lalu kebetulan diberi sidin duit, nah ambil, cuma jangan digunakan untuk urusan ibadat seperti nukar baju, nukar gamis, nukar tapi biar bihais tapinya nukar apa, apalagi masuk ke parut, jangan.
mun guru kada memberiakan. Bahkan kami waktu di Beraba itu dapat tunjangan dari pemerintah itu 300.000 sebulan. 300.000 aja jauh. Di belangannya luar biasa. Nah kalau di Beraba itu 300.000 pemerintah membantu. Oleh guru kada beriakan sidin, sagan makan. Tukaran ka pulsa aja kaja sidin. Atau tukarakan ke bensin sepeda motor aja kah. Atau ke solar kah. Jangan masuk ke parut, jangan. Pakaian tuh juga tukaran gamis, apa nih? Gamis nukar, ya amna gamis partai jangan. Ya Allah, gamis partai, gamis nukar duit partai. Jangan itu nyata-nyata halal, nang nyata halal tuh berian kuitan ikam karena kuitan manuri. Nabi Daud itu dipuji Tuhan karena Nabi Daud itu la ya'kulu illa min kasbiyadih. Nabi Daud itu sebagai raja mulai sidin jadi perdana menteri sampai sidin jadi raja kada suah makan duit gaji. Nabi Daud itu kada suah makan duit gaji sebagai raja. Sidin makan sagan sidin sorang, sagan keluarga sidin, anak bini sidin itu dari hasil tangan sidin seorang. Sidin bisa maayam, baulah baju rantai. Sidin bisa baulah menampa padang karena sidin itu wa'alanna lahul hadid, kami lembutkan bagi Daud akan besi. Jadi besi itu nang kaya tanah liat hendak dinapai sidin kah. Hendak diulah sidin baju rantai, hendak diulah sidin apa. Nang ramah benar tuh bang, hendak dilubangi sidin, hendak dicatuk-catuk sidin, dipingkukakan sidin. Pokoknya karena mukjizat Nabi Daud itu sidin bisa melemahkan besi karas nang kayak apa aja. Dan itu jadi pekerjaan sidin menampak besi. Diulah jadi baju rantai, diulah jadi napakah. Dan itu nang sagan memberi makannya anak bini sidin, bukan dari hasil gaji sidin sebagai raja waktu itu. Dan keduanya bahwa mestinya lah kalau kita diberi Allah Ta'ala rezeki nang halal, pedagang misalnya, atau jadi panurihan atau jadi bahumaan, syukur benarnya tuh. Syukur. Amun jadi pejabat misalnya, nah itu dilihati sesuai kada gawian lawan gaji. Nya ada dalam istilah agama itu ujratul mithil ngarannya. Kalau orang belajar fikih itu ada ujratul mithil, upah standar. Ini gaji bubuhan nang pegawai biasa sekian, lapah bubuhannya. Nang bagai turun ke lapangan bubuhannya, nang gawian kasar-kasar bubuhannya. Sementara pejabat-pejabat, apalagi kayak di pusat nih tuh, itu sebulannya bisa 500 juta tunjangan ini, gaji sekian, tunjangan baras sekian, tunjangan listrik sekian, bahkan buhan itu mau undang-undang tunjangan nukar pulsa. Tunjangan nukar pulsa aja dianggarakan buhannya, nukar pulsa. WC rusakan sudah WC nih, saya ikung berdua di rumah dinas, anggarakan buhannya sebuah WC itu tangan 200 juta kah, memiliki.
haram lah itu dipadahi haram kati ada undang-undangnya, dipadahi halal duit buahnya sekian ratus juta sebulan nang itu kati ya undang-undangnya buahnya nama ulah seorang kan. Jadi kayak apa, memang tugas buahnya maulah undang-undang dipadahi haram kati ya memang tugas buahnya maulah undang-undang dan buahnya kita yang memilih ya kada kan. Tiwas buahnya kembali kami janganlah maulah. Nah mati jatuhnya kasubahat ngarannya itu mun orang beilmu duduk baik aja tapi nya tahu oh gaji standarku bila gawian nang kayak ini leti buah nang pegawai-pegawai di kantoran berapa paling-paling saya itu aja diambilnya, sisanya arahkannya kepada rakyat. Nah itu orang baik berarti sebenarnya bila orang berilmu tuh baik lagi jadi pejabat-pejabat tuh bila kawa bila kada larut tajua umpat. Nah ini dan keduanya bahwa adalah ia suci daripada najis. Kedua itu maksudnya daripada kesempurnaan pakaian itu bahwa adalah ia pakaian suci daripada najis. Itu bila hendak sempurna masalah pakaian toh. Itu utamaan itu suci daripada najis kecuali ketika kita dalam keadaan darurat seperti keadaan musafir. Nah, dalam keadaan musafir bersalin baju kadada. Jadi sembahyang dahulu menghormati waktu ngarannya. Akhirnya bila sudah sampai di tempat tujuan atau di tempat yang mana kita kawa besilih, nah hanya diasai. Misalnya kita di Banjar zuhur asar dalam keadaan awak kada bersih, pakaian kada bersih, zuhur asar kayak Pak tetap sembahyang menghormati waktu. Nah kayaknya misalnya malam hanya sampai ke paringin, lalu kita biasa beberesi awak, biasa sembahyang zuhur asar itu. Nah apa aja gunanya mun cageran biasa sembahyang? Nah gunanya sembahyang menghormati waktu, saya kira kita kada dicatat oleh malaikat kita ini sebagai orang yang meninggalkan sembahyang. Karena orang yang kada sembahyang itu cageran dihukum di dalam neraka rakaatnya 1000 tahun. Ada mengatakan 500 tahun. Jadi kalau zuhur saja kada sembahyang 4 rakaat, kalau ambil nang 500 tahun berarti 2 juta tahun hukumannya dahulu. Ada gampang-gampang itu. Jadi orang tuh merasa rigat baju, merasa rigat awak kada sembahyang, mati dihukum dahulu itu di neraka. Tapi kalau nya sembahyang walaupun untuk menghormati waktu, lapas ini sudah lapas. Seandainya di tengah jalan habis umur, inya sudah sembahyang menghormati waktu, maka inya tetap artinya inya telah dicatat oleh Allah golongan orang yang sembahyang. Dan ketiganya bahwa adalah ia muwafaqah bagi sunnah Nabi. Jadi memakai baju itu nang sesuai sunnah Nabi, nang penuh kesopanan. Nah, itu samantang dalam hukum fikih aurat lalakian itu antara pusat lawan lintuhut. Berarti dia bila betapi sembahyang tak tutup aja pusat, tak tutup aja lintuhut, sahaja sah. Tapi inya kada sempurna masalah pakaian, karena kada sesuai dengan adab baginda Nabi ketika sidin berpakaian.
Nabi itu ada suka keluar rumah kadisin bajuan. Nah, ini baju kada keluar rumah. Agar duha pulang. Nah, cakak awak putih. Ini kunat hibak. Nah, apa? Dan jangan ada memakainya itu atas jalan kemegahan dan takabur. Bebinian-bebinian walaupun tak tutup aurat baik lah baju tuh, tapi bila niat memakai baju walaupun lilip menutup aurat, tapi memakai baju tuh niat bermegah-megah maagaki orang, itu dosanya kada kurang kada lebih sama lawan orang betilanjang. Itu pakaian sisa tertutup aurat, tapi niat bakarudung sisa itu maagaki orang, sama nang kada bakarudung dosanya, sama kada bakarudung. Cuma amun betilanjang dipada orang gila, amun bakarudung dipuji orang, maharatnya ikam karudung, haratnya li baju. Nah, itu nang dicari. Amun dosanya apa sama. Orang tuh makai baju lilip, tapi niat maagaki orang, lawan nang betilanjang dosanya sama. Cuma nang betilanjang itu gila sampai ti orang, iyalah. Dan adapun memelihara akan waktu, maka kesempurnaannya di dalam 3 perkara. Pertama, bahwa adalah pandangmu itu kepada matahari dan bulan dan bintang, supaya bersungguh-sungguh engkau dengan dia mengetahui hadir waktu. Ini kita pakai lagi nih, syukur benar kita nih. Dan keduanya bahwa adalah pendengarmu itu kepada pada nang nang azan. Dan ketiganya bahwa adalah hatimu memikirkan dan memeliharakan bagi waktu. Seperti aja kita memelihara waktu nang ini nang lebih difokusakan ketika orang azan tuh nah. Ketika orang azan dangari orang azan. Kalau masalah melihat matahari kayak bahari ada perlu ini. Bahari bila hendak zuhur itu matahari tajak tungkat. Bila nang bahumbayang sama misalnya artinya tungkat nang ditajak nang ini samitir, humbayangnya samitir, bala bisa dikit. Berarti sudah gelincir matahari arah ke barat. Berarti zuhur. Ada perlu lagi nih toh. Memelihara waktu itu napa? Dangari orang azan aja. Bila orang azan, napa aktivitas stop. Bepandir dunia stop. Karena dikatakan oleh Imam Suyuti, orang yang bepandir dunia ketika orang azan itu akan mengakibatkan su'ul khatimah, matinya dicabut iman. Orang yang pandir dunia ketika orang azan matinya karena dicabut iman. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi bila ada orang azan, tanda kita menghormati waktu. Nah, kayak apa? Diam. Kita menghormati waktu sembahyang, bepandir ampeh, bagawi ampeh. Jangankan pandir dunia, jangankan zikir, baca Quran aja kan bila orang bang disuruh ampeh. Baca Quran. Ayo bayangkan. Masuk masjid ketika orang azan, nang mestinya bila setiap masuk masjid kita disuruh tahiyat masjid. Ketika orang azan, jangan tahiyat masjid dahulu, jangan sembahyang sunat dahulu, diam, berdiri, sahuti azan dahulu.
Karena fazilatnya luar biasa. Orang nang manyahuti azan itu akan diberi pahala oleh Allah 2 juta derajat ditinggiakan setiap sabiji huruf. Gak ada gampang-gampang. Jadi bila orang azan kita sahute, diberi kita ini fadilat, diangkat derajat setiap sabiji huruf dari azan itu, diangkat Tuhan 2 juta derajat kita dalam surga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujar khati, ujar Bilal nih di masjid. Sahuti, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hitung aja, setiap sabiji huruf 2 juta derajat ditinggiakan. Allahu Akbar, Allah sahuruf, lam sahuruf, lam sahuruf, ha sahuruf. Ayo bayangkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar aja. 2 juta derajat ditinggiakan ayo. Tapi nang ini, nah di sini nih kita nih rancak kamalingan. Sadarlah kita, hah? Kamalingan nih sadarlah. Amun kamalingan duit, amok. Kamalingan harta, kada kau guring. Betakun ke dukun ke sama siapa mau ambil semua ambil. Dukun lagi ditangi aja, kon aja bercari-cari ke dukun siapa nama ambil. Ujar dukun, ini orang parak mau ambil, nyata aja. Orang parak percaya. Tapi ketika kita kamalingan nih, kamalingan nah. Waktu azan kita rancak ada kamalingan oleh syaitan. Pikiran kita nih kada fokus ke azan. Aku aja bu pandiran aja. Tuh kamalingan tuh nah. Syaitan baempikinya kahimungan. Berhasilnya mencuri dari kita waktu nang mulian itu. Berapa puluh juta derajat kita sia-siakan. Caka berbentuk duit itu 2 juta itu kan berasa benar ruginya. Tapi karena kada berbentuk duit di akhirat kayaknya, padahal ini lebih baik daripada duit. Kalau duit habis di dunia, kalau di akhirat di surga salawasan. Itu nang kita nikmati. Berapa puluh juta derajat ayo nang kita ini kehilangan. Kita merasalah hari-hari ini kita orang azan mana ada tasawute. Rumah parak masjid, rumah parak langgar, mana ada menyote. Malingan ada daabut, kita ada daabut. Derajat di surga tuh nyata lebih baik daripada duit di dunia ini. Duit habis. Kalau nang itu abadi kekal. Ada pernah hati kita sadih, kada pernah hati kita gelisah. Nah ya amnah kada tasawuti azan aku nah. Nah iya amnah hilang derajatku nah. Adalah mikiran itu. Mengalakak aja tahuan itu. Dan adapun menghadap kiblat maka kesempurnaannya di dalam 3 perkara. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Suratul ladzina alhamdulillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.